Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taala ziyán ze decót asé, decór kaida kanun maniyóre beggúnore usulor uore solibálla Allah beggúnore kobul gorí louk. Amin. Toi ekkán hotá hoitó mone hoódde ki hoór no? Te ehón bout zone bout dhikka añárar mastor Majid Badda yó hoór. Bout zone Arkanor mazé Mondur border gán niyot zennó asé, íbar mazé lekaleki gorér hoór. Eçé Ruáingar murubbi ókkole hoódde, zun Ruáingar zaga zobin asé, borat gorí der ehón. Di faittó. Thík asé, Mogor gán añára manilam. Tará zettór mazé 9 Oktoboror mazé, 2016 mazé Ruáingare haçi mariyóre zettór mazé duñrai diyé. 2012 ot hoóilde ki Mondur doóini zin Andagunú Bossóra ce mani kintu ziyán Góra Hali, Añcurata, Melula, Saindawara, Uácca, Mondur doóini eriya. Mondur doóini ziyán, Mondur ziyán Siddarfara asé, Siddarfarar lóti doóin mikká ziín asé ikká, Musolman ókkolore zaga di no faribó, en hoiyóre. Héttor mazé Mongloi military loi gom accíl, Moge hortal goijjé. Añárattún kiyóre abar diya Ruáingga koum ókkol. Te ehón aiyóre tará óde Bormaye yían taráre goríbolla cúzuk diyé. Min Aung Hlaing e diyé diri. Iín uggúa folosi lorai. Folosi lorai mane ki? Ibá siyasi lorai. Honó ekkán decóttu honó uggúa koum nelai felaibar agottú toi koum kissú mora foré. Toi zennúa Borma terrorist Min Aung Hlaing asé, íte loi zennúa Mogor siyasot, Kumong zennúa asé yá. Kumong íte, íte Kumong mane ki, íte baár decóttu aiccé de uggúa emunja. Ítar etolla Kumong en hoi diyé de uggúa. Íte loi uddúa biyasana gorí, Mogor zun Rekkain sobbún ókkol asé, ítarar loi uddúa mocora gorí, eçé háñtto marar mazé kissú fablik mora foribó, toi koum, honó uggúa koume azad fade. Ítara añárar Musolmanor Kuran hádisottu kissú rucni loiyóre, zun Arkanor mazé Buddhist minority asé, zalem Mog asé, ítara torika ibá buzí faijjé. Buzí fari Nepalottú, Indiyattú, Bangladecóttu endilla hodún Mog loi zai, gulagulir mazé eçé honó Thume Naingor de no. Thume Naingor honó ekkán faida nai. Íte nicá beci óre íte baár decór mazé bank balance lak lak, íte ki billion billion tiya hamai feler. Mogor matár uore di, zun ocáyi Mog zun asé, iínoré suk bandi di, suk bandi kiya, Mogottú honó uggúa siyasot gorédde uçé de óile, Mog íbar hotá Mog ar gúne bicí fúne. Iín añára Ruáingar borbadi, añára Ruáingar nosol ibár dóil no. Ítara Mogor uggúa dhoóñr community ye hotá hoó de yíanoré tará helo gorí, yíanoré muúmikká thani loi zai dibo óilde ki Mog minority zennúa asé íba. Ehón tará híba ses fulor. Mor báiyain, Ruáingga zedún asó óri, añára to dece rizottu neeli giyói, decór ador muhábbot zettu añárar zehénottú neeli giyói, taráttú dec yíanot goríbar kissú nái. Felaiyí. Toi ehón añárar Ruáinggar zun doijjal ókkol hodún, añárar Ruáinggar bútore hodún feruwan asé. Feruwan asé de hoilé, ziyán Folostinor mazé, Folostinor zaga asé, zaga yíanoré kobza goríbar thaimor mazé Israile héttor mazé Abbas Cáh hátiyar dóijjil. Abbas Cáre hodún Folostinor mazé hodún matáwala siyasote Abbas Cáre sibi dóijjil. Tui no ne añárar koumolla hátiyar dóijjos de. Añárar koumolla hátiyar dóri óri añárattú din modin, din modin zobin kella Israile kobza gorí farer. Tor íba hondilla hátiyar dóre. Dóra íba to añára buzí no farir. Hone hoódde? Folostinor hodún siyasi maher ókkole Abbas Cáre enzam diyé. Abbas Cáye yíanor zuab dedde no. Zobin kobza goillé gorók goi, yían forba no aiyér. Añárattú muúntu aiyér de añára bicí esthom rastar mazé zargói. Ó Ruáingga zati ókkol, haré nizor koumoré dúka bazi Abbas Cáh gorí diyé. Folostinor maa bóinaindóre dúka diya cúru goijjé. Íte ziín Israilor zennúa zalem hókumot Netanyahu asé, íte loi, hítattú bank balance billion billion tiya loi baár decór mazé, Amerikar mazé, se zum banaiyé, Baade héndilla oinno oinno zagar mazé ítar bengor mazé thiañ háikkai félai di, ítarattu loi loi. Añár koumoré aññí búla botká mariyum, tui aái aái zobin kobza goríbi de. Toi ela Israile yíanor mazé kamiyab óiye. Kiyá nizor koumor siyasor munafek óile éçe goríbar kessú nái. Toi ela Ruáingar koumottú aiyó, zennó RSO buli hoó, RSO ibá 2012 t hoçé gil. ARSAr hotá nuaiyér, ARSAr hotá eró, mor báiyain. Hotá ziyán asé yían, giya hók hotá bafor kulot hoiddé, honíkkottú gom nolaibó. Zettór mazé ARSA ye zettór mazé 9 Oktoboror mazé aiyóre dúñha-dúñ mara cúru búaiyé, e RSOr bormac, RSOr zalem hodún nái, ítara cúru gorí di félaiye. Óma, Asir mazé ibá ki goilló? Zennó Abu Ammar asé, híba foóila, zennó Abu Jahilla Nuru Solimma, Narendra Modi hinicca, ín dhoóñr dhoóñr dojjal ókkol. Ítarare loiyóre, ítara loiyóre age Abu Ammar uggúa miting goijjé. No, ítara abbacca zennó hotá ó Israilor bútore bútore Israilottú thiañ loito de, híba Abu Ammar hót faiyé. Hontarattu? Abu Jahilla Nuru Salamor de Narendra Modi niccattú. Ó ma, ítara de no, koumoré de ítara de doriyar no, ite koum de ekkuwar nisso nabud gorí félaibo no. Jonnot hásil goitté mone hoilé nizor zan kurbani gorá foribó. E munafek inor hotá nodóri direct Abu Ammar aiyóre Arkanor mazé 2016 mazé, mane, 9 Oktobar hoóde yíanoré muúntu di Abu Ammaré kessú Ruáingar guragara masum ókkol loiyóre Arkanor mazé resolution cúru goijjé, mor báiyain. Ki hoór gom gorí onoráttu buzá foribó. Toi ehón e RSOr dhaháitin hoçé? Ó, Mog bagi ibáttu Ruáingattú howá hátiyar dóiccé, toóu onorá dehón na. Ín hoçé? Maró na anta sonda. Keén zuitar lorai. Untú zalem loi, zalem loi baijjé politics lorai. Zennó Mog terrorist asé ibáre military ye marer engor. Dehór onorá bumbari gorór. Zennó Narendra media asé, Mogor. Border Guard media asé. Mondu Daily News buli hoiyóre media asé. Ítara hoódde hondilla? 700 fouwari ola, 1000 fouwari ola, giya bum ókkol marer fara fara. Tui yá zun RSOr gunda ókkol asó, tuáñra yó maro na. Mog ín zaibo hoçé? Ítara ek zagattú mari háile ar zagar mazé aní aslor. Moge, Mog terrorist zennó asé ibá. Ibá bol far, ódode Israilor moton. Tui yá ítara ARSA ye goró, ARSA ye tuáñra hoódde ki? ARSA ye lorai nogoródde. Nogorók, ARSA zirat diri. Tuáñra lago na. Tuáñra lagi ARU buli hoiyóre, Arkan ARU buli hoiyóre uggúa jomat bañdí ibá lago na. Islami mahal lago na, ín hoó, nam hoó de fúni de eçé social mediat. Hoto falana tonzim, dasana tonzim. Óine, ín borbadi, Ruáingar zobin hárai de felon mani, ítarar ham óilde Ruáingar zobin hárai de felon. RSOr gunda ókkolor. Mog bagi kula kobza goijjé óile, e zennó Nancongor Kukulinga, Kukulinga dojjal zennó asé yá, e giyarir yá, Nancongor Zurulikki Israillar fua zennó Kukulinga Netanyahu asé, e ite uggúa hotá hoilde híba Mogoré zuittai don. Ruáingaré zuittai don no. Ítar ham óilde ki Ruáingaré nosol borbad gorí feli, Mog minority zun asé unoré mumikká théli loi zon. Zennó Zurulikki Israillar fua Netanyahu Kukulinga. Nam uddá bec hom uddá nái. Óine? Ó, tuáñra ín ki goródde? Hé? Ki goródde eçé? Hé? Hé, eçé asé de zalemor fuain. Hé, lendi beçir fuain, RSOt goilló dun. Ki goródde tuáñra? Ó, YouTube or sair, folanar sair, sur ókkol, bosóttiya, aijja 20-40 bosór foijjonto sur gorí aite, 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 aij foijjonto sur gorór social media baire. Ó, hók hán ansa na, ó RSOr gunda ókkol, hók hán aní lorai gossa na. Dahá za na koumor montu, ziyata ARSA ye zendilla Mog dóijje, óta ARSA ye daháiye. ARSA ziyán yíanor mazé, Allar modot loi, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika loi añárare asa dóijje de. ARSA ye añárare dóri félaiye, tume nai en hoiyóre bidi nelai diye ARSA ye. ARSA direct posting goríre ARSA ye duniyaire deháiyore hoiye. Ehón zennúa Mog derre sasi beye hoódde hondilla. Tará koum mariyóre, tarár koumottú honó Mog beggúne honó Mog bagire fosón gorédde no. Tarár hélaf zuún asé, Mog bagir hélaf Mog ín fúrai baade ARSAr fiçó uore tulí de. Hone Mog derre zennúa asé. Israile ze politics kélar, Arkanor mazé zennúa Mog derre sasi íba, folosi íba óde Ruáingar uore dhale, Mog derre zennúa asé íba. Toi yá tuáñra ARSA lorai no goró, ARSA beggín dahái diye. ARSA beggín posting social media ma viral gorí diye. RSO Bormar zuún asé no, aij foijjonto ziyata dóra foribó. Tui ki? Añí Mog bagir boso buci. Toi tui Ruáinga zobin dohól goittó aiccós de na, ói goittó aiccós de. Toré yíanolla mari de na, hó, bidi nelai diya foribó, hó. RSOr Bormac ól. Bidi no káfai. Social mediattú de añára no zai goi. Añáttu hoda hotá monot de, Ruáinga zobin Mog hone ítara Mog hodin duniyar mazé ferok bas, duniyar mazé politics gorí aiyé Ruáingare dóngi didi, dóngi didi, aij foijjonto eçé, eddúror mazé ai foóñiccé goi. Aijjó de Ruáingar tonzim zuún asé, ARU buli, Arkan ARU buli hoiyóre zennúa asé, Nobi Sunor group, Islamor group, Islam Mahazor group, zennúa RSOr gundar group, iíne zodi miliyóre, tará no milók, honó eddagot, honó eddaye eddagottú saidda asé ARSAttú, ehón Arkanor mazé ARSA foijjonto loi saidda asé. Saidda hottú sair báiye miliyóre zodi mare de óile, Mog iíne niyas félai faribó? Duniyaiye elan gorí diye añárare. Amerikaye nize hoiyé de, héçe añára goríbar kessú nái, tuáñra kin tuáñra logói. Amerika dháre saf saf gorí hoiyé. Kiyá Amerika óilde duniyar mazé ferok bas. Ítar hotá añára honó biccác no gorír. Lal kutta cíyalor bái. Toi ehón duniyaiye ziyán international court asé, Ruáinga hoóde yián genocide plotting ói giyói yián hoi elan goijjé. Toi tuáñra harikká sai roiyé de. Ó, RSO zun gunda ganda ókkol asó. Islam Mahazor zun sur mur asó. Nobi Sunor zun sur mur asó, tuáñra yá hoçé? ARSAre no hoiyúm, ARSAye añára research gorí gorí duniyaire mani hotáre tahkik gorí lotaidde ARSAr kin sóiyi diyan. Noóile hoó, añí hono ARSAye añárar hók dibo hoiyé de no. Ziyán hók asé yían tulí dóridde añára. Buijjó né? Hétolla hoóidde zun RSOr gunda ganda, Islami Mahazor gunda ganda, Nobi Sunor gunda ganda zun asó, tuáñra ekkán sóiyi ham goijjó de añára aij foijjonto loon no fai. Hétolla tuáñrare añára gundar de Ruáingar borbadi jomat en hoóidde. Tuáñra yá ARSAr dil goittó wa, ó no ki ítara ede fit asé. Ítaralla dua gorá foribó, ítara Ruáingar mustakbalolla, Ruáingar resolution firai aníbolla ítara sina lagai de félaiye. En hoiyéri tuáñralla añára dua goittám, tuáñralla dua goríbar nái. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Makkar zobinottú zettót mazé hijrot ói zargói, Rosule dua goijjé de, "Allah, añár nizor otonottú añáre betor gorí félabi né ki, Allah yían bordac no gorí." Ó Jibrail, tui hoógoi, añár Rosulor giya nam moinno óite hoós. Yíanolla dua goittó hoó, Rosulor otonor mazé Rosul aiyóre bosobas gorí faribó. Te Allar nobire ódode nizor otonot aníyore ekkán zedin zen Allar nobittú duk gorédde, héndilla dondon mubarok cóhid gorá foré, duk hái baade Rosule, Rosulore aníyore cántir zage Allaye yíanor kobul gorí loiye. Toi Rosul zettót mazé duniyaittú fot óibar agottú Rosul hádisor mazé hoóiye, aññí Muhámmodor torikare ze honóggua Allar Kuranot de aññí Rosulor, aññí Muhámmodor hotár uore ze biccác goríbo, ítare incállah eddin eddin aññí kamiyabor rastar mazé añár fúañti ítare hodor jonnotor mazé dahál goráiyum, amin en hoiyé. Rosule nize amin fori di hoóiye. Toi yar Ruáinga dun dojjal ókkol asó, tuáñra hoçé? Hé, sur ókkol, Bormac ól, yá hoçé tuáñra? Tuáñrare no hoi, tuáñrare ki hoitám? Noóile añáráre rasta dahái do. Hoibár kissú nái de. Mane, ze añára e decót así, aijja ho bosór ziyólor mazé Rohingyar e mozulum ókkol foóñsedde. Baade Saudi Arob só, hár ekkán decór mazé Rohingyar borbadi, Rohingyar mustakbol hóraf. Hétolla bóli añára dukká ar bordac gorí no fari, tuáñrar uore edin enzam añára dháli di diya, buijjó né? Ki hoibár asé? Folostinor mazé zendilla borbadi, añára Rohingyar uore hé borbadi. Honó ekkán hoibár nái. Goró na. Añár hotá óilde, tuáñttú ze jomat gon lager, hé jomat sóiyir uore goró. Gorár no goittá no hoóir. Toi tuáñra gorí buli hoiyóre hodún koumoré baár decór mazé begairot de, begairot beçar fuain hínottú thiañ loi loi. ARSA ye tuáñrar hóti goijjé diri. ARSA ye hóti goijjé de yían de fura detail dahái der ARSA ye. Fura zabil loiyóre muúntu social media mazé fura posting gorí ARSA ye hoór. Aró tonzim, tinnúa tonzim asé de hín noká hoór. Tuáñra de ba ARSA, Rohingyar hóti no goró diri. Tuáñra ebbe buzurgo. Tuáñra ebbe sóiyi hísab hoó, tuáñrar inka noká fai. Etolla hoóidde Rohingya koum, zennúa ARSA jomat Háfez Ataullah ye hoiyé de hotá íba bes no. Hotá híyan tottaza óiyori. 14 dinor sanor dóilla Háfez Ataullah ehón Bangladec ziyólor mazé mukabela gorér. Fura háilla koumolla goilló de ítar ekzonolla ítattú ziyól hára no foré. Te bicí cántir aramot accíl de uggúa manúic. Hé manúic e koum ibá uzu óibo. Koum ibá obuz koum. Koum ibáre buzáiya de hoilé koum ibá muúmikká loríbo. Eén hoiyóre accíl de Háfez Ataullah. Rohingyattu hodún doijjal edde feruwan mili Bangladecor hókumotor sunu munu gorí gorí golai joiya keéne? Ar faida hal luksan óiye de. Ei Rohingyar gunda ganda zuún asó, zalem ókkol asó, tuáñrar dóil manúic, añár dóil manúic beggún aijja raitta netti de héçe fúrai giyé de bicí asé. Hon hálot óibo de tuáñrar de añár hálot. E Rohingyar gunda ganda zuún asó, únore hoóidde, Bormar sur, dahait, suila. Tuñí raitta netti de héçe Allah zodi tor, aññí mati diya zuban yián bondo gorí suk duwá haçi, mane 3.5 aitta meçir tole gile hon hálot óibo de, zanon né? Hoi faron né? Mane, etolla hoóidde Rohingyattu zuún kempot gorónor bútore, buijjó né? Muúm manúic asó, zuún hóraf manúic. Allar ki kosom, aññí yá yó hoóidde, ehóno hoóidde thaim ibát. Añár bafe zodi kafor loi mille dóile age añár baforé guli goró. Ruáingaye zetoddi ham yían gorí no fare, etoddi Ruáinga mustakbolot zaibar nái. Mane, zennúa terrorist Mog bagi asé, ibáre sáat de de manúic únore age maro. Héçe uitar bái, itar bái sai no faribá. Afganistanor mazé ze harwasta goijjé, Folostinor mazé ceasefire goríbar agottú hodún Israilor tejjang asé de únore duniyare maijjé mottor. Israilor hodún zalem ókkole ki hoiyé deikkón né? Itarare aijjó hoó de añára loc kubain hórsok goríbolla ziyán Folostinor mazé zaga zeddúr asé, Moziya Aksar lóti loiyóre, mane, Folostinor mazé ziyán se zum asé, yián hoó de añára ekkená gorí tarár hálot saiyí de. Hoó de ze manúic mari félaiyé, ú hár tejjang óiye de Israilor. Israilor ó mari ade, itará de cúru uba goijjé. Honnúa, añára zuún munafek asé, hún age tulí ken mari féler. Hone Hamase, to duniyare elan goijjé, duniyai hono bekum no. Ruáinga zati ókkol, duniyai hot faiyé. Hamase ziyán gorí de, enen musolman kantrir mazé Hamasolla dua goijjé. Aijjó foijjonto dua gorát asé Folostinor maa boinainolla. Kiyá tará zulum loi mukabela gorédde aij foijjonto. Zalem ókkol loiyóre. Tará Ruáingattú asé na, añára Ruáingalla hozonot mater, hozone dua gorér. Añárar maa dinna oton ba añárar nizor nai haça decólla añára uzor didde social mediar mazé. Saide héndilla Ruáingattú zuún buzóinna, obuz manúic asé, ún beggún miliyóre hóti luksan de hár uggúa koumor hañsé asé. Yián de Allar nezam. Yiánoré no saiyóre nizor bái mari félaiyé de yián age fisé ero, age zobin kontrolot ano. Hailla binne kamiyab no Ruáinga koum. Hoto na ARSA ye bicí hóti goijjé, zalemor fuain. Dekíba incállah. Aibó ottó Háfez Ataullah ye hoiyé de hotá iín añára dine oza goi. ARSA ye incállah tuáñra dekíba, añí uggúa cóñço manúic, aijja morina manúic. Edin añár uggúa fuaijja fua. Haji Usman buli hoiyóre uggwá Saudi Arobor manúic. Goto buidbar din giyói de ecáttar no, 11 macór. Añár loi hotá hoiyóre cúkkurbar din fálla. Cónibar din rati entehal ói giyói. ARSA r mazé zane de mal uggwá manúic, nosót goijjé de manúic. Óite fare Allah añáre yó nibói, endilla tuáñre yó nibói. Toi Allattú zaré jonnot dito mone hoór, Allar dinolla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze koumolla báippe endilla koumolla báfo na, oinno oinno Buddhist minority ki gorír, añára ki gorír? Ó begairotor fuain, ekka ki, emikka holla gola din no báfo? Etolla hoidde Ruáingga koum ziyót asó yót, hóraf ók kintu gura ók, hár koumor bútore asé. Zennúa ARSA jomat asé, ibáre strong goitto mone hoódde óile, onottú añáttu bicí nosirot gorá foribó, bicí koumor loiyóre, bicí zuban hefazot goríyóre, sobor, sobor dik kucíyóre ham gorí za foribó. Toi incállah añára kamiyab rasta zai fariyum. Allah beggúnor hái gorí dua goijjó. Golti no sóiyi gán hoóidde honíkkattú gom no laibo. Allah beggúnor hái, Allah taala zuwa ze jomat Ruáingga koumoré kuare Allar Kuran oine no gosé, fare no gosé, ze jomate biccác de Allah jomat ibáre kamiyabor rasta rakók. Háfez Ataullaré rehái gorí douk. Bangladecor hókumotoré ziyán Islami dhanda asé, yíanoré bolong goríbolla Bangladecor hókumotoré yó Allah kobul gorí louk. Amin. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rakhumor Estamaiya.